Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Shadaqallahul azim. Hadirin jamaah rahimakumullah, yang saya hormati Ketua DKM Masjid Jamiah Tamimiyah, guru kita bersama Kiai Yasin Yusuf bersama jajaran, mudah-mudahan bisa senantiasa pada sehat walafiat, bisa tetap memberikan ilmu pengetahuannya kepada kita di dalam rangka thalabul ilmi, yang itu adalah tuntutan agama. Yang saya hormati seluruh para asatiz wal asatidzah, para kiai, para ulama, yang mudah-mudahan semuanya pada sehat walafiat, diberikan kemudahan dalam segala urusan, dicukupkan rezekinya, dipanjangkan umurnya untuk taat kepada Allah dan Rasulnya. Seluruh aparatur pemerintah dari desa Taman Sari, Bapak Lurah bersama jajaran juga mudah-mudahan senantiasa sehat walafiat, dimudahkan urusan dan rezekinya untuk membangun desa Taman Sari kepada yang lebih baik. Seluruh dulur-dulur kuring sadaya yang di Temanggungan, yang dari Sanapati, para Kanomas, Kebon Kalapa, dari Panagan, Sukamana, Lebak Pasar, Ciherang, Jampang, dan mohon maaf yang belum disebut namanya, semuanya insya Allah tidak mengurangi rasa hormat dan takzim saya. Mudah-mudahan kita semua, wabil khusus yang hadir dan yang mendengarkan suara ini di mana saja berada, senantiasa diberi kesehatan, dipanjangkan umur, dimahmurkan rezeki, dan tentunya untuk taat kepada Allah dan Rasulnya. Hadirin jamaah rahimakumullah, sambil beriktikaf, sambil menjernihkan fikir, menjernihkan rasa, dan membersihkan hati kita, kita niat nawaitul i'tikafa fi hadzal masjid madumtu fihi sunnatan lillahi ta'ala. Sejak kita beriktikaf di masjid ini, selama di masjid karena Allah Ta'ala, mudah-mudahan dengan niat i'tikaf di masjid ini, ganjaran-ganjaran yang Allah punya dilimpahkan kepada kita semua. Mudah-mudahan dengan ganjaran itu tentunya hidup kita lebih bersabar, lebih bersyukur, lebih bertawakal, dan tentunya juga kemudahan-kemudahan di dalam urusan-urusan duniawi. Hadirin wal hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, yang pertama saya terus akan mengajak mari memuji kepada Allah. Memuji kepada Allah dengan lisan kita, dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil. Itu adalah wajib kita ucapkan, karena kita masih bisa bicara, bisa ngomong, maka harus diucapkan. Ditindaklanjuti dari ucapan itu pujian kepada Allah, yaitu ke dalam keseharian.
Sering saya sampaikan bahwa tidak semua orang dapat menerima pujian kepada Allah dalam segala kehidupan. Karena apapun makhluk yang telah Allah jadikan tanpa kecuali setan ya. Tanpa kecuali setan itu utusan Allah, itu adalah memang Allah mengutus setan untuk jalan kejahatan. Setan itu diutus. Jadi jangan dibenci oleh kita, tapi hindari aja gitu. Nah, dengan menghindarinya ini berarti kita selamat dari setan. Kalau kita sewot sama setan berarti sewot sama yang bikin setan gitu. Jadi kita belum bisa muji ke Allah. Sementara di dalam Al-Qur'an disampaikan wa arsalna syayatin 'alal kafirin ta'uzumaza. Setan dijadikan oleh Allah untuk jalan kekafiran. Jadi kalau orang masuk jalan situ, maka jadilah orangnya namanya orang kafir, yaitu jalan setan. Makanya di Quran disebutin wala tattabi'u khutuwatis syaiton. Jangan ngikutin langkah-langkah setan, karena langkah-langkah setan itu jalan kekafiran gitu. Tapi meskipun kita menghindar dari itu, jangan karena benci menghindarnya, karena wajib aja menghindar kepada kebaikan, menghindar dari kejahatan menuju kebaikan, itu kan kewajiban kita gitu. Tapi jangan tambah benci. Emang langkah setan kumaha? Saya kayaknya sudah menulis beberapa langkah setan ya, biar diingat ya. Jadi kita menghindari dari tapak-tapak setan kita, atau langkah-langkah setan yang diikuti oleh orang. Jadi di dalam buku Minhajul Abidin ya, banyak itu langkah-langkah setan itu. Jadi yang harus kita hindari. Nah, setan itu wujud bahasa lainnya itu hawa ya, dorongan jahat. Jadi jangan menghayal setan itu seperti pocong gitu, eta mah jin karena seperti gandarwo ya, tuyul, eta bukan setan, itu namanya jin. Jin itu barang atau makhluk yang tidak terlihat di mata, termasuk jannatun tidak kelihatan, itu akar katanya sama. Janin nggak kelihatan juga, terhalang di perut. Jannatun terhalang oleh rimbunnya pohon. Junun sama, terhalang oleh otaknya, sarafnya putus, jadi junun, gila. Kemudian jin, kan jin itu nggak kelihatan ya, makhluk yang tidak terlihat sama, seperti jannatun, janinun, jununun itu gila, nggak bisa ngelihat kebaikan dan keburukan. Orang mabok juga ya, orang mabok tuh tidak bisa melihat kebaikan dan keburukan karena junun tadi, tertutup akal pikirannya dengan homer umpama, dengan cairan-cairan alkohol secara lahiriahnya. Atau ada juga gila masalah nggak mabok tapi gila harta. Nah, ini gokil juga namanya gitu. Gelo harta. Atau tergila-gila gitu, aya lalaki tergila-gila awewe, atau awewe tergila-gila lalaki, pan eta tergila-gila juga nya. Nah, itu katutup juga otaknya oleh gambar-gambar tadi, oleh gambar lalaki, gambar awewe, oleh gambar harta, jadi junun ngaranna. Nah, itu tertutup, nggak kelihatan. Nah, di Arab itu yang makhluk jin itu tertutup namanya ifrit disebutnya. Qala ifritun minal jin. Jadi, nah setan itu beda, bukan ifrit, bukan jin gitu. Tapi setan mah dorongan, hawa. Kadang-kadang dengan nafsu gabung menjadi hawa, nafsu. Hawa itu dorongannya, nafsu itu nalurinya. Umpamanya lapar perut itu namanya nafsu, sehingga pas ada makanan jadi makannya enak, lahap, namanya nafsu makan. Jadi nafsu mah jangan dibunuh, yang harus dibunuhnya tuh hawanya. Hawa teh kahayang,
bahasa urang na kahayang. Keinginan. Nah, kahayang lamun ditambah dengan nafsu, jadi wah double, udah nafsu lahap lapar terus tambah kahayang, jadi bisa 4 kali nambah gitu ta. Eta kasetanan ngaranna dahar gitu ta. Gembul. Bahasa urangna gembul. Tapi lain gembul wae, campur hayang eta campur setan. Jadi hawa. Jadi dahar mah ya sacukupna we lah. Asal ulah paeh we gitu dahar mah gitu. Nah, kadang-kadang orang teu wauh ka setan teh ya. Makanya harus dikenali baik-baik. Jadi di antara langkah setan itu adalah tadi ya. Umpamanya ghadab, itu langkah-langkah setan. Setan itu ta'muruna bil fahsya'i wal munkar. Nitah, fahsya, kejahatan dan kemunkaran. Nah, kejahatan-kejahatan fahsya ya umpamanya secara lahiriah banyak ya. Secara lahiriah pencurian, pembunuhan tuh, perampokan, perzinahan, mabok, itu semuanya tuh secara fahsya. Munkar halus-halusnya inkar, penolakan hati kepada ketentuan Allah. Nolak hati ya. Dibere hujan, hujan baik. Nah, mun ngomong gitu harus tahu bahwa itu sedang dalam langkah setan. Karena nolak kepada hujan. Enak panas sudah berapa bulan nih? Hampir 2 jalan ya. Di sana sudah 3 bulan di tempat saya. Ribut pan atau cicing bae, yang penting sumur ulang ulah saat gitu we geus. Masalah hujan mah Allah mengatur Pak. Sing tarima kan. Dah panas jasa sih ya gitu umpamana. Jadi tidak usah diomongin. Karena tidak menerima panas itu hati-hati itu langkah setan karena kemunkaran hati. Jadi orang harus kenal. Makanya pepatah Arab mengatakan Arab tusyar lali syar lakin lali atawakuihi. Saya tahu kejahatan, saya wawuh kejahatan, saya harus mempelajari kejahatan biar saya tidak terjerumus ke dalam kejahatan gitu. Jadi orang harusnya honu jahat munkar teh naon gitu. Supaya naon bisa memuji ka Gusti eta masalahna. Jadi biar bisa memuji ka Allah anu ngajantenkeun semua ini adalah hikmah, mengandung hikmah semuanya. Jadi tidak perlu ditolak. Apa yang telah dijadikan Allah tinggal tampi. Nah, kalau diterima, sehatnya diterima, sakitnya diterima, lebihnya diterima, kekurangannya diterima, itu hidup tuh lebih damai, lebih sederhana permasalahan. Nah, ini ajaran agama nih yang begini. Jadi menghadapi kehidupan itu jangan diserem-seremin lah. Jangan diserem-seremin bahasa sayanya gitu. Ya lebih soft. Kenapa? Karena kita harus menerapkan memuji ke Allah di dalam keseharian. Di antaranya gitu eta. La tattabi'u khutuwatish syaiton. Karena innahu ya'muru bil fahsya wal munkar. Dia suka ngajak kejahatan. Oleh karena itu, jamaah rahimakumullah, jangan berhenti memuji kepada Allah zahir batin. Zahir itu di mulut, ya minimalnya habis sholat, ya. Batin itu di dalam hati, ya. Jadi nanti dalam hati zikir khofi, nanti praktek ke dalam hidupnya jadi berakhlakul karimah, jadi bagus. Nah itu adalah kita memuji kepada Allah, kepada semua makhluk Allah. Sebab setan itu sudah diperintah oleh Allah untuk jalan kejahatan. Apalagi yang diperintah Allah, angin itu diperintah Allah, utusan Allah. Teks ya, secara tekstual wa arsalna riyah lawaqi, kami utus angin untuk ngawinkan tumbuh-tumbuhan, kembang-kembang kembang-kembang mangga, kembang kalapa, kembang pare, karena angin tanya. Jadi kan rontok rontokan putik sari jeung benang sari teh eta jadi nempel jadi buah gitu. Berarti angin teh diutus ku Allah. Gitu. Kemudian naon lagi ya Muhammadun Rasulullah, Nabi Muhammad oge diutus oleh Allah. Jadi utusan-utusan Allah itu banyak ya. Utusan Allah. Di antaranya ya Rasul.
Di antaranya ya yang diperintahkan Allah ya setan jalan kejahatan, Rasul jalan kebaikan, angin dan lain sebagainya lah. Nah, Allah juga ngutus alat pada diri kita biar kenal kepada diri kita. Kan dibaca eta surat di puasaan malahan pati geni 3 poe lakon jakum teh. Ya di puasaan lakon jakum paneta anti racun anti golok baheula mah. Bener Lin? Anti racun anti goloknya lakon jakum ingat Bang Utang? Dan orang piraku orang Temanggungan semua pasti muasain eta lakon jakum. Baheula ulah kiwarung. Lakon jakum rasulun min an eta aya rasulun min anfusikum. Nah, azizun alaihi manitum harisun alaikum bil raufur rahim. Eta 3 poe di puasaan pati geni. Anti golok anti racun baheula. Kalau mun geus puasa pati geni eta ngadah rasrep ya sangu doang tah putih. Kayak nyokot deris, asukeun kana ember, dikucek bacaan eta tunjukna asupkeun dadanya karena kasupan lele mun paeh berarti can manjur anti golok anti racun. Lamun teu paeh tah nah jadi tah geus eta mah. Itu mah dongeng lah baheula eta mah dongeng. Saya sih ingin mengangkat bahwa laqad rasulun. Jadi Allah tuh buat channel di dalam dada kita sebuah utusan. Nah, utusan min anfusikum teh naon? Nah, tafsir banyak. Min anfusikum teh dari golongan jalma, umumnya begitu nafsirin gitu. Ada lagi dari golongan jin, ada utusannya, rasulnya. Sehingga pahamnya aya di Islam, aya naon gitunya. Eta mah efek dari pemahaman. Tapi yang saya mau ambil adalah bahwa dalam diri kita ada hal yang diutus oleh Allah, yaitu ditiupkan. Yaitu ruh. Wa nafakhtu fihi min ruhi ta eta tah. Jadi delegasi Tuhan ke kita roh teh, maka dia harus dipahami oleh kita. Roh kita teh naon, awak kita teh naon, nyawa teh naon. Gitu eta sifat 20 tah, sifat ma'ani, maknawiyah secara ma'ani. Harus dipahami dengan baik ya, harus dipahami. Awak urang ti mana lemburna ti taneuh. Kayak orang balik kabihan ka taneuh gitu. Karena lemburnya tina tanah, asal usulnya tina sarifati tanah. Termasuk ya Bapak Abul Bashar Adam. Inna mathala Isa kamathali Adam khalaqahu min turabin. Isa jeung Adam sama, dibikin dari tanah. Nah kita walaqad khalaqnal insan min sulalah min tin, dari saripati tanah. Jadi awak urang nu galalede kieu ya, tarheas tulangna jadina tina saripati tanah. Tina jeruk, tina naon teh? Lontong, eta naon tah? Gorengan, anggur dan sebagainya tina saripati. Jadi tulang orang bisa teas eta jadi dari begitu tuh makanan-makanan. Makanya dalam hal makan memakan jangan bingung, wah teu aya daging, teu aya lauk ieu itu ulah bingung. Kurang vitamin segalanya, cak dokter mah ulah bingung. Kunaon ulah bingung ayana eta embat naon teh sambal jeung eta cangkung udah sambal jeung naon uyah jeung tari jeung naon ngaranna anu goreng bawang baheula mah nya goreng bawang na toples udah bismillah yang tarasi bismillah tidak kurang itu vitamin jeung lauk asin bismillah gitu udah kunaon emang eta kebo gede jasa awakna ngan hiji daharna naon jukut jadi tulang jadi tanduk coba jadi tegas ngan hiji daharna berarti Allah geus ngatur tina rumput tina jukut itu ada bahan tulang ada bahan vitamin protein gizi mineral naon we jadi lamun deuk dahar ya teu kudu bingung sing bisa muji ka Allah dihareupeun sangu gitu kira-kira ayana eta geus sambal tarasi jeung naon sangu nges cocol jebrod asupkeun nges beuteung mah nges pinuh mah terap kayak enggak anginna keluar gitu teu kudu bingung kebog yang ada hari jukut sarehat garemuk piraku urang ngadar kejo
Tah eta jamaah rahimakumullah. Eta urang muji ka Gusti teh gitu. Jadi apapun yang Allah jadikan, ayo jadiin media memuji. Termasuk kadaharan, nu dihareupeun urang, anu di mana-mana. Udah. Jadi teruskan itu kunaon sebab kapan lagi kita bisa memuji ka Allah? Iwal tikiwari. Umur urang dikali 2 belum tentu kuat. Nah, kira hadai coba. Tah. Terus memuji ka Allah sehingga apapun yang Allah jadikan disyukuri kurang. Menang saeutik ridho, menang loba syukur, teu meunang sabar. Tah konsep-konsepna teu meunang atuh tetep kudu ulet sabar. Menang atuh bersyukur. Loba saeutik atuh juga bertawakal karena memang ajarannya begitu. Itulah makanan-makanan jiwa yang Allah masukkan ke dalam tubuh kita, jadi roh namanya. Makanannya itu roh tuh. Sabar, syukur, tawakal itu makanan dia. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Berbekallah kamu sebaik perbekalan takwa. Nah, perbekalan buat orang teh apa? Di roh. Eta tah bersabar dalam hidup, bertawakal, menerima dan lain sebagainya. Nah, ketika tubuh kita asalnya kata dari tanah, lembur urang di tanah, maka akan kembali ke tanah. Maot. Nah, ketika roh teh lain tina tanah, asli nati ditu ti pangeran, asli ti zat pangeran ditiupkan teh, maka rahmat teu beukieun ka pisang goreng. Moal beukieun kana jeruk rahmah, moal beukieun kana kadaharan kopi pahit, kopi manis diteuneuh di pojokan ieu mah moal beukieun rahmah. Eta mah jin nu beukieun nu kitu mah, nu susuguh mah gitu. Atau siluman, roh mah moal beukieun karena roh itu tidak tidur. Tidak makan seperti makanan kita lahir, tetapi makannya sabar. Kenapa makanannya sabar? Karena roh itu bahan bakunya dari Allah. Allah itu namanya As-Sabur, yang maha sabar Allah. Ketika meniupkan ruh, nah ruh itu keluar dari yang maha sabar. Maka ketika jadi di tubuh kita, roh makhluk sudah, kita bisa sabar berarti kontak dengan As-Sabur. Lamun geus kontak jeung As-Sabur, kerja apapun pasti untung. Karena innallaha ma'as sabirin. Orang sabar disertai Tuhan. Terasa bersama Allahnya. Jadi moal mungkin orang sabar usahana rugi, moal mungkin. Karena akan melakukan usaha si sabar teh ngetuk hate. Ketuk hate orang ku As-Sabur teh. Ulah dagang eta. Dagangna ieu. Gitu ada ajakan. Nah, naon ngaranna? Ilham fa'alhamaha wa taqwaha. Jadi apapun kehidupan kita, selamat dan cilakanya sebetulnya sudah nembrak jalannya di depan kita. Nah, maka terus memuji kepada Allah, nih seperti ini terus kurang sampai karasa betul bahwa innallaha ma'ana. Dimanapun bersama dia, rasanya ya bersama dia, bukan dengan yang lain. Nah, itu cara memuji kepada Allah di dalam keseharian. Di antara cara memuji ke Allah di dalam keseharian. Yang kedua, terus juga sholawat salam. Kangjeng Rasulullah dibaca. Nah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Atau orang sering bilang shollu ala nabi gitu dan sebagainya lah. Itu dibaca, habis itu dipraktekin gitu. Dipraktekin kumaha? Berarti orang memfola akhlaknya yang agung, berusaha keras memfola meskipun dapat berapa persen mempola. Nah, ketika kita mempola akhlaknya yang agung, artinya kita yakin, kita percaya, kita beriman kepada Rasul itu utusan Allah dengan pola-pola yang Rasul bawa dalam kehidupan, yaitu akhlakul karimah. Berakhlak ke pamajikan, berakhlak ke suami, berakhlak suami pamajikan ke anak, anak ke orang tua ke orang tuanya, dan seterusnya. Itu antar manusia. Juga berakhlak dengan binatang. Berakhlak dengan binatang itu umpamana aya naon di imah urang. Naonnya sok ngadaharan asup ka imah naon? Aya ucing umpamana urang berakhlak ka ucing atau hayangan ilu halang ilu dahar atuh ajak gitu, bere meureunnan sakepeul mah pan kitu. Sok ngalibet teh nasukulin. Ane bere huluna doang cenah, teu naon lah jasa seukeut ieu huntuna cenah. Alasan mah. Oke.
bere eta ucing. Eta ucing dibere tulang nadong lamun keur dahar kitu ditempok urang teh mani huluna teh mani minggir-minggir gitu tah. Ku hese-hese na ngagahel teh ngadahar tulang. Coba lamun daging mah ngeunaheun cenah. Dibere buntut jeung hulu. Tengahna jeung urang. Ya mendingan lah masih dimerek keneh teh mah, teu disepak gitu kan. Eta malayudroku kulluhu layutrok kulluhu. Teu bisa mere loba tuh hulu-huluna cenah gitu. Nah eta aya ucing berarti berakhlak ka ucing ajak urang lamun eta. Atau dikaluarkeun atuh kaluarkeun tapi ulah disepak ulah diseduh. Ulah kan sok aya diseduh siram cai panas teh nya. Ucing luar biasa. Naon deui tah nu bakalan ka urang bersolawat ka Rasul makena kumaha ka binatang sami ka tumbuhan sami. Tumbuhan mun urang miara tumbuhan sing penuhi eta tah naon ngaranna vitamina caina siramana sing penuhi ulah nepi ka garing paeh na ember masyaallah. Cenah hayang miara kembang aya geus dipiara kembang teh hirup teh diurusan pan. Eta kembang lamun aya mataan ceurik eta kembang. Hayang nginum kunaon teu disiram gitu ku urang. Lamun embung miara kembang, amun hayang miara kembang penuhi siram aya PK-na nya anu anti ieu teh ngaranna cacing serta ieu teh anu sok ngadahar kayu teh ngaranna rangasnya. Itu kan ada teh ngaranna anu baru leutik teh. Puradan, nah, eta keur akarnya, puradannya, keur akar, keur ngahejokeun daun. Ayalah eta loba di tukang. Tah lamun hayang miara kembang kitu. Sebab kembang teh lamun hirup sorangan di leuweung di naon eta mah nyana neangan sorangan. Kusabab di polybag kurang dibere pot pan. Jadi harus penuhi. Nah eta ngaranna urang akhlak ka tumbuhan. Akhlak ka alam oge sami ka alam. Ka alam teh kumaha susukan ulah sok piceunan runtah. Nah, susukan caina ngalir. Di piceunan runtah cemplung we pan ge hiji dua cemplung keur mangpet. Nah itu kan tidak berakhlak ke alam, berarti tidak mempola Kangjeng Rasulullah. Kayak orang lamun rek micen tah inget ya nu diomongkeun ayeuna. Astagfirullahaladzim. Bawa deui tah. Kitu runtahna. Kitu aya rem berarti pan. Waduh ya halak Rasul ulah micen tanggung lah hiji mah cenah. Atuh halak Abu Jahal ngaranna eta mah gitu. Lain halak Rasul. Tah eta ka alam, ka binatang, ka tumbuhan, komo teuing kajal mak. Jadi makanya saat temanggungan teh ka ditu ti kidulna tu ti kebon kalapa ti para korong mas balalager kabeh coba. Moal aya nu teu boga beas salembur moal di lembur. Mun balalager mah. Keneh teu boga beas. Ayahnya, Masya Allah. Nu beungharna tuh lah pelit Masya Allah. Nu pelit mah pan lain jelema Islam. Karena pelit mah eta di areal setan. Iya terus terang nu pelit mah di areal setan. Sahabat kuring pelit berarti kuring di areal setan gitu we gampang lah. Ulah nyalakeun ka batur makana embung kuring gitu di areal setan. Piraku can adik zaman modern aya nu teu boga beas pan. Tah eta tugas kadus tah. Teangan jelema can nyang usaha tah. Gitu. Teangan kadus eta geus tugas tah mah kepala dusun. Jamaah rahimakumullah eta model kitu urang hartana berselawat ka Kangjeng Rasul. Yakin berselawat teh. Percaya, beriman bahwa Rasul utusan Allah dan suri tauladan kita semua. Sifatnya sidik, tabligh gamana patona. Sebab aya ulama anu nyebutkeun bahwa Rasul teh kiwari mah roki gerung gitu. Nya roki gerung bah. Anu eta teh. Eta Rasulullah cenah cak ulama ahli tarekat eta loh. Ahli tarekat, tapi Rocky Gerung teu ngaku nya Rasul. Eta ahli tarekat ka bina-bina. Keur baheula keur duluannya Anies Baswedan Imam Mahdi cenah. Ampunnya. Tapi itu ahli tarekat loh. Imam Mahdi. Nu teu milih Imam Mahdi Dajjal. Gitu. Sebelum itu ayeuna
Rocky Gerung Rasulullah coba. Tapi karena lain pro pemerintah jadi tadi demo. Lamun anti pemerintah mah, lamun nyana pro ka pemerintah ya nu ayeuna pasti di demo. Kun sebelah apa? Karena itu mah pro nak kaetan nu calon presiden jadi ya teu aya nu ngademo karena di dinya kabeh kumpul etana gitu. Ampun cok. Itu politik terekat dibawa ke politik itu luar biasanya. Jadi sidik amanah tabligh fatonah ya itu karakteristik kewajiban. Aya jalma nu kitu. Coba Bapak buka YouTube. Nah, YouTube judulnya sebutkan Rocky Gerung Rasulullah gitu juga keluar langsung. Eta jelma kan kitu ahli tarekat ngomongna kitu, masyaallah. Jamaah rahimakumullah, nah dua faktor memuji ke Allah, bersolawat ke Rasul itu adalah kunci sukses husnul khotimah. Bagaimana tidaknya ka Allah namuji itu salah. Polana pola akhlak Kangjeng Rasulullah, usaha meskipun kita dapat seberapa persen aja mujahadah. Nah itu saya yakin orang yang bisa seperti itu dia husnul khotimah. Biarin yang di bumi mah tanah naon moal kabopeh ban geus teu kudu diingetan. Aduh bapak lo empangna 3 tanahna 2 hektar dimumunggang loba di itu loba aduh kumaha keur gering teh eta we tanah dietakeun empang. Tah lamun paeh tan maot jelema kitu kayak lompatna ka ditu kan tanahnya ka kebon. Nah, jadi lamun urang rek maot geus sakaratul maut ingetna ka eta beta kana banda pasti rohna balik ka dinya dalam beberapa ribu tahun. Jadi lamun manggihan jelema anu kitu buru-buru diistighfaran ku urang laqinu mautakum la ilaha illallah kana celina la ilaha illallah gitu. Kena nudi itu di kebon teh kena balik heula ka dieu kena nyeunang kita paling tidak Allah anu keur sakaratul maut. Sebab di rumah sakit ada tim khusus pan anu kitu tah ada tim khusus dari ini lain si instansi lain tapi itu mentalkin. Sebab lamun teu dikitukeun maaf nya punten itu ada juga agama lain yang gitu kan kena celi orang muslim di rumah sakit. Jadi di bejana ya Tuhan Yesus, haleluya, Tuhan Yesus gitu. Jadi kan Tuhan aka Yesus. Jadi ayat tim diurang. Jangan sampai maksudnya itu. Jamaah rahimakumullah, nah eta tah memuji dan bersolawat itu emang konsep yang barangkali sudah banyak terlupakan oleh kita. Isinya ya kalau lafadznya pasti ingat. Saya ingatkan terus di awal-awal kajian. Lihat di halaman 5 jamaah rahimakumullah, halaman 5 eta neruskeun. Bismillahirrahmanirrahim diteruskan. Ini masih ada beberapa penggalan ayat 1, hadis 1 sama hadisnya 2 ya, 3. 1 2 4 ya. 4 sampai pasal fadilatu thalibil ilmi. Pertama Al-Qur'annya innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Artinya hanya sanya yang takut akan Allah itu daripada hambanya adalah ulama. Dan setengah daripada beberapa hadis yaitu dan sebagainya ini. Jadi yang mau dibongkar adalah ini sudah disampaikan pada pertemuan yang lalu tanggal 5 ya. Sudah disampaikan bahwa model sieun itu ada 2. Sieun anu ngibrit, aya sieun anu mendekat. Sieun kepada sesuatu lumpat menjauh, ada sieun mendekat. Gitu. Itu sebutan sieun, takut. Sieun ka mamedi lumpat. Sieun ka buhaya lumpat, sieun ka macan lumpat. Sieun kalentah di elet-elet dan kena dipelet dan kena di sisinya nanti bahasa di sisinya nanti bahasa Roman dipeletkeun lumpat nah gitu maaf pura ya bahasa Sundanya sareng paroho
Lumpat, nah lumpat itu menjauh untuk menghindar dari sesuatu nu dipikasieun. Eta sieun oge hartina. Tapi rata-rata lumpat, menghindar itu sieun. Tapi di dalam pembahasan sieun ka Allah itu